Rengama College sém kanggel gídakku. Mem duye mai mamda ngolu gurmé luda. Aipé ngorong kangaka. Hello guys. Siro ngolu town gílenyé. Sé okom bomtan? Okom bomtan lagi? File. File. Podong odung. Podong odung, lenna dobong gílenpé émna bigel podo sé odung. Ngo gíyé, bírmé gíyé, odokké kaiyé gíyé, kaiyé bí, bubu lagingko. Bíro bí gída, bí poisa lalin kol gída. Nyi bím toya poyé, odok kapé siap tomtom lagiyé. Ngonyi ngusur gíyé, okoipé, college gíyé, admission kol gíyé, odok oko college do admission yé nolum léngkan gíyé, ta dola video sé. Sek sek admission yé odopak kinyé, odopak lubiyé, college do pípolai baru. Resa takbong tomtom so ngolu supak ngolu gípoyé. Murdokké murdokpé skip mapé. Sé train aliyé, Lamther winger sé dung kanggítoka. Odokké lu wall ké konélé train dokké machine ém bonaiga, botté pangda gélé campus lé. Sé train ali ruing so bulu college dé kekono dé dung. Ngolu supak college gípí takbong, college dok aminé MDK Girls College émdak, odok full form dé Manowari Devi Kanai Girls College. Supak ngolu college olop gíya poyé. College olop gíanggela, okko okkom yén ngo léngkanam biyé. College sel kapidan. Sidé college o campus dé, odokké ngolu supak document kírídém so check modung, aiyopé. Odokké bulu form ko bilentak, odok form dém supak ngolu fill up poyé, kaiyém fill up modung. Sé college sém, college sok amin dém tílu nétok loi bitak, bík aminé Manowari Devi Kanai émtak. Kanai upadhi ém tatkímang, supak ngolu Kanai upadhi ém tatdubong. Oko tani son Kanai upadhi kírí lubilang, dek tani admission kol gídung college sé. Supak finally hoi gol ngolukké document checking é, odokké bím arang olo malíktak. Bímong admission dém labidung, admission madé. Odokké gílenam dungkubong ngolu admission tobong. Supak ngolu college dém kapoyé, asol college dém sé office pak. Odokké ngolu supak college dopé gípídubong sé kato. Buluk department dém kabo poyé. Sidé science student dok légang sidé, odokké télé rukdum té arts dok kélang, télé office lokké dung. Supak ngolu aradop gíya poyé kato. Botté pakko bonaita. Gíyadubong arapé. Ara hopé gíyadubong, odokké sé bulukké ma'am kírídé gílenam dakkung. Supak édémpé student kamang, college bondo dung. Talé topé ngolu gídak, ma'am bí léngkan bikol gídak ngolum. Buluk department dé. Physics. Sidé buluk department dé. Appíng kangkol gísadung. Ma'am duijoni sé gíbol gídung ngolum. Sidé bulukké classical hall room dé. Kato student sin dung, kebajon student sin gídung. Aro karo talé to gísadung, buluk botany laboratory dém léngkan bikol gídang ngolum. Laboratory sém sabit kabla léta, ngoluk légang kulidan gé ngolum léngkan bipé émna. Kuli bidung kato laboratory dé. Okko okkoi duhon kinmang dé laboratory lo. Sidé. Supak ngolu kangap tobong, ngolu gídakkubong, kékpé. Supak uniform omkol gíyé ngolu town. Rengama College sém kanggel gídakku. Ma'am duye mai mamda ngolu gurmé luda. Aipé ngorong kangaka. Sé kato bahir sokko léngkan bidungkung college dém. Gíkano da college dé. Odokké sé kato wall sém nolu kabedai dupé okko okko makidagdi. So wall sé hoise Dibrugarh station, police station é. Hap kangkano pojaila létagdi, rui rui sém art létagdi. Édé Lachit Borphukan ké picture matta, odokké dé Ohomia ajpar okko ikre malalata, odokké dé japiyé, Ronggoré, Kamakhya Mondir appíngé malalata, odokké tílí Bishal dé. Uniform omko jegaram mabek mabidung, aipé gípadung lamté sém. Arai arai tídung. Odokké nolu Dibrugarh town so movie ém kalídagmílo, olo kalídagmílo, Bishal ké kono do gíkola, édé Pizza Art ílí ké kono dé dung, sidé. So kala nolu. Sidé. Odokké sé town arasé dung émda. Jega hém dekkom mapadung. Okaral dun mapopé dé régama. Mala mala patobong. Apin aral duji léngkan biyé nolum. Kangkítoka. Komo komo poso kandak jega sé. Poso kanda, okon ara. Émdaggom sin uniform dém omgel gípaikung jetiya garu bona. পুৰা ছেট আহিব, পায়জামা, কুৰ্তা, আপোনাৰ দুপট্টা। দুপাট্টাৰ লগত আহিব। তিনিটা কাপোৰ আহিব টোটেল। এইটো নেকি দুপাট্টাটো? Mutpé kamponé odokké suroni dé, sidé. এইটো কাপোৰটো আজি আহিছে। কমলা ৰঙা। কাপোৰ। আৰু এইটো কিমান ক'লে? এইটো 1400। 1400। Sé bí suroni dém gékal kadung, kabidan émna, bí uniform sém kalíksumang suroni color so unbatta émna. Émdaggom sin gípaibo je. Odokké bík jumang dém ladung supak. Dujur ko émtak. Odokké gílen nangkul ngolu hotel sé gíadung, sangko tírasudung, dekato. Pagdakkubong gari resala. Dukka durasu dukko dago. Pagdakkubong na, ko gampumang, ko medical ko dukko ini. Medical ko mako, mako lama. Sé gate, medical gate. Ngolu sokké tempong gíamang, angkil ale gokki gíada. Tomtom gíama lag baru, kintu bojar kami mopaye. Ngolu kangkap gídak jetiya buluk légangé tínamko donamko tu boma bipaye. Édémpila juice ko labidung, Real juice ko, odokké bread ko labidung. Bemarin pani dém tu okokoi bemarin kom bombi para gonai. Buluk donam dém para. Para boto gíai para lamtém para medical sé si jega haba tepak ka. Ulu ulu dudaku. Sok gini kuru kindungai pé. Aipé mote da so OPD dé, OPD patient ém sido kada. Aru lupai da. Gíla gíla odokké ayon bostu ko kabetto le kangkítoka. Medical lo okoi kém kap dekaila la takji moda. Parara, kopak sé tangkano beldung. Gorom sanggomun suge dubong. Botor sansi dagam na gípai dag bona. Jega jega dungku, ayu ayu ké bibag dokké torop torop ké dung. Ebon ké bakké, gíl bungabe lamang hospital sém, gíl surgery dé. Odokké gíla gíl canteen dé, canteen dé kekono dé dung ngoluk patient dé baru. Gípí dubong. Ngoluk patient dé pétténé mang kokang, so kokang patient kiriyan siyo kada. Jiman kokang dode sogong kada. Larang lo gíya pokké. Ara hok gíadung, sekato té kokang kétang mansulung, besera. Kokang mi mapéngai modur dagai. Kinamam lubisugin mang bulu. Gangguto. Aja gai gamo rungkung patient sé. Édémpila ajo koi ma porung baru. Gídakkubong mituk kigo mensukang lamté gínané pangul gípoiku. Odokké sekato ruisé aipé sa bagané dung, bagan kérésé pamanul dung kanda. Okay guys, ngo video sém kapé kadan aipé kadang mílo like bilang, comment bilang, subscribe bilang. Odokké anu video do lígkurang kupé, silok video sém sogolok lépodubong. Bye bye.